الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم, хирияб исламияб жамагӀат. Гьаниб абищха, Аллагьасе рецц гьабилан байбихьичӀеб, гьадинаб щиб бугони лъикӀаб жо, цинги баракат къватӀараб букӀинин абун. Жакъа кутакалда нилъезе рецц гьабизе ккараб жо буго, алхӀамдулиллагь, гьаб нилъее гьаб диналъе бугеб гӀатӀилъи. Балагьараб мехалъ гьадинаб гӀатӀилъи кибниги гьечӀин абизе бегьулеб хӀал буго жакъа. Исламиял хӀукуматаздацингиха, гьединги гьебаги, нилъеда бихьулеб буго Сирия, нилъеда бихьулеб буго цинги Саудия, гьадинаб нилъее гьадинаб эркенлъи, бокьахъе дин гьабизе, хӀакъаб жо бокьахъе бицине, бокьахъе данделъизе, цинги бокьахъе дин гьабизе, гьаб нилъее гьабсагӀат Аллагьас гӀажаиб кьун буго гьаб. Гьаб дин гьукъараб заман бихьарал чи къанагӀатги ратиларо гьанжеха. Гьеб мехалъ гӀадамаца чанги ас абулеб букӀана, гьай, амма цӀанги щун хин квани хутӀанги ваничӀванилаха цо, гьаб диналъе эркенлъи щолеани, дин гьабизе щолеанин абун. Дица чангун гьабизеги абула гъоб, Къуръан малъулев ватилин абун, гӀоротӀа 90 сон барав чи жанивлъун вукӀана. 90 сон барав чи. Къуръан малъулев ватилин абун, щиб нарушение гьеб? Нилъер гъура районалда хасал заманалъ как балан, как балел чагӀаз гъуба гӀурулла гӀалда цӀер чӀару гӀурулла гӀасав цӀерги гъурун каке чурун, как базе бакӀ бугичӀелъул тӀокӀаб гъодине гурони. Гьел ганчӀал чангун гьав кӀалагъоркье сверизаруна гъура. Жакъа, диналъул вацал, нилъее Аллагьас кьун буго эркенлъи. Жакъа кьеялда рекъон нилъ ругищ буго суал. Диналъул вацал, жакъа нилъ ругоха, дуниял чӀаго руго нилъ. Нилъ лъаро нилъ киданиса инелали, жакъа ишил, метер ишинел, даб цӀикӀкӀун хадуб ишинел. Нилъ лъала хӀакъикъаталда ине рукӀин. Хадуб щиб буго нилъее? Нилъ бусурбаби руго, бусурбаби кколаха, цинги Аллагьасеги божулел, Аллагь, цинги аварагги витӀухъ гьавулел, гьес абураб жоялдеги божулел. Нилъеда абулеб буха, хун хадуса нилъ абадияб чӀаголъи, тӀоло хвелечӀеб чӀаголъи рукӀине руго. Кир? КӀиго рокъорха. Цояб гӀазабалъул, цояб рахӀматалъул рокъор. Бесконечный, ахир гьечӀеб заман букӀине буго гьеб. Гьеб бакӀалда рукӀине хӀадурлъи нилъер кинаб бугеб жакъа балагьеха. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Дица я жиналги, инсанги, гӀадамалги ричӀчӀин гьечӀила жиндие лагълъи гьабизе гурони. Цогидащинаб бижараб жо бижун инсанасе Аллагьас. Кинабго жо бижун инсанасе. Гьанже гьадинал данделъаби гьарулел руго, цинги муфтияталъ, цинги гъураса газетал рахъулел руго, телевизоралъ бихьизабулеб буго, кигӀан кӀвани хӀалтӀабулеб буго, щибизе? Нилъ гьадаб лъикӀаб рокъе ккезе гьавулел. Гьаб данделъабилъ гьебго буго, гьал конкурс гьабил гьебго жо буго. Цинги первое место, гӀарац щугур мурад бугев, къварен буго. Нилъеца цинги доб рахӀматул рокъоре кколеб гӀамал гьабизе. Какил щай гьабураб? Какил гӀенекке мун. Какил цо хӀарп хисарани алхӀамалъул, аб алхӀам хола. АлхӀам хураб какги хола. Къиямасеб къоялъ щвараб мал дурасерги рарщина какги хун ратанани, гьабураб гӀав тӀайбатичӀони, эмахан нилъее щиб ккел дуба? Нилъеца гьаниб жакъа балагьулел руго, гӀадамаца цинги ругъзан къачӀал руго, жаниб кухняйила, спальнийила, цинги залила, гьел кутакалда цинги рагӀалда чӀун къачӀалев нилъеца кигӀан мехалъ жанир рукӀин лъалареб. Абадиялъ жанир рукӀин рукъ къачӀаялъул балагье щиб бугебщали. Щай нилъ риччалечӀо гъоре, щай нилъ гъоб, нилъеда гъоб, цинги гъоб гьабизе кколелъун бихьулечӀеб. Гьелъие руго гӀиллаби. Гьал гъоб лъалел, гъол хӀадурлъарал рацӀцӀалал чагӀазул гъол бищунго Аллагьасе хӀинкъарал рунатулел гъол. Бищунго хӀинкъарал рунатулел гъол доб бакӀалда квешаб рукъа ккелароха. Гьаниб абичӀищ дуда ХӀасан устарас жиндир гъоб къабул гьабейин абун гьаризе кӀвечӀила, гӀазаб гьабугейин жиндир какаб ралъухъин абун гьарулев вукӀанила дос. Жиндир гӀазаб гьабугейин абун. Гъоб, щиб гъоб? ГьедигӀан цӀакъ Аллагьасул хӀинкъаралъул доб рукъ, доб жо, доб куталда матӀан цебехун хадуб. Инго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абун, жив вугил нуж бищун хӀинкъарабин абун. Гъол чагӀи, гъол шейхзаби, гъол нужда ккоги гъол, цинги гьадин, гъол билеб кутакалда Аллагьас хӀинкъарал чагӀи ругел гъол. Кутакалда хӀинкъарал. Жал лъидасан лъикӀалъун рихьуларел. Имам Раббани кӀудияв машгьурав, кӀиялъ азарил мужаддидин абун цӀарулев чи. Гьес абураб рагӀаби руго. Ифранжин абун бищун кашла капурзабилъун рикӀкӀунчӀел жал, Ифранжалъул капурчи жиндаса лъикӀав вугин гьедизе кӀолел жинда. Цин ХӀасанас абулеб буго, гьадав чи гьаб рагӀи гӀадада абураб гурила, верелаха нужеда нужго лъикӀалъун рихьине гурила. Диналъул вацал, жакъа нилъ гъолъие кантӀунгутӀи, гъолъие нилъер царакь гьесунгутӀи, гъолъие руго гӀиллаби. ТӀоцебесеб нилъеца, нилъер ургьиб унеб жо хӀалалаб бугищ? ХӀарамаб, шубгьаяб, гьадинаб жо жани арамахъ, гъолда рекъараб бижула, чорхолъ бижулщинаб жо. Гьеб тӀоцебе, гьеб буго, цинги гьеб хӀалалаб магӀишат гьабулаго хварав чи шагьидлъун кири щвалиниги буго. Гьеб кутакалда тӀадчӀи гьабулеб жо буго. Цо вали вуго лъикӀав ха, ШагӀрани абулев чи. Гьев чияс кутакалда цӀунун буго кунеб жоялъа, чанги хӀалалаб жо щвечӀеб мехалъ ракь ккунги хутӀанила жо. Щив гьесулъ лъугьарав? Гьес гьарулел рукӀуна тӀахьал, гъосул шайх вукӀана щибниги гӀелму цӀаличӀев, умияв чи. Гъос абулев гъосда гъор тӀахьал рухӀин абун. Гъос абураб рухӀул руго. Цо заман абулев гъос устарасда, жинда бихьулеб бугила, аварагасдасан гьаб шаргӀ чвахун бачӀунеб ункъавго имамасдаги ун халкъалда тӀибитӀулевин абун. Гьеб абулев гъос гьанже гьабин тӀахьалин абун. Гьеб бакӀалде вахана гъо сунца, гьагъадинаб бацӀцӀадаб жакъаялъ, черх цӀуниялъ. Гьеб гуребги, гьал гӀасилъи гьариялъгиха. Гъолъ нилъер ракӀалда тӀад кьаву чӀванин абулеб буго, кьавин абун нилъер бихьулеб жо букӀунаро гъо, магӀнави кьаву буго гъо. Гъолъ ракӀ бицат гьабун, гъоб ракӀалде жа доб хӀалтӀизе толаро, доб бихьизе толаро, доб инебго, доб гьадинго жо лъун бихьун цо кӀвар доласа буссинабун, гьаб дуниялалъул бакӀалда гьабун ракӀ буссинабун, гьагъадин хутӀулел руго нилъ. Гьеб гьелдаса кантӀизе, гьеб нуж хӀисабеха гьанжер, щиб заман нилъеца батӀалъни абураб рукъалъ, арраго, гъур хабалъ арраго, нилъеда цинги доб рукъалъул байбихьи буго нилъее. Гьеб жоялъе кантӀизе гӀоло гьабулеб буго гьаб кинабго хӀалтӀи, диналъул вацал. Цинги хӀалкӀараб цӀуни гьабеха, цинги хӀарам жоялдасаги, хӀалкӀараб къайдалъ цинги гьаб пикру гьабе, гьаб нилъ хвезе рукӀиналъулги, нилъеца гьабураб тезе букӀиналъулги, гьадинал мажлис гьаризе пайдаги босе, гьаб жо рекӀелъеги биччай. Цинги Аллагьас гьанжер гьабураб нилъер кигӀан кинаб шагьватани, гӀадамал гьаб баркизе кӀвашундан руда, гьабурабщинаб абу гӀибадатги къабул гьабиги нилъер киназулго, азарилъ бахинабиги гьедин кидав гьарулел рукӀине кколел рунилъ, абичӀищ гьаниб, анлъго моцӀ инегӀан гьарулела рукӀана асхӀабзабаз гъоб къабул гьабигин абун. Гьедин къабул гьарулелъунги гьареги нилъ Аллагьас, къабулги гьабиги нилъер гьеб, цинги тавфикъ кьеги киназего, гьадаб рахӀматул рокъоре кинав ккезе рукӀине. Гьелъие гӀоло кутакал жигар бахъулеб буго, гьал имамзабацаги бахъулеб буго. Гьал гӀадамал цун рачӀун, гьал гӀуламзаби гьанире. Гьал гьанир рачӀунеб мехалъ, нилъерго гьаниса шагьир рачӀун рагӀула гьанир, жакъа бегавас бицунеб ккана. КигӀан гӀемераб нух бугеб дос гьанир рачӀине, гьеб рачӀунгутӀи сунца гьункъун ругел, гьал дица абурабщинаб гьаб чороклъиялъ. Нужеца маха хаду-хаду нужеца рачӀунарел чагӀи рач, цадахъ рачӀе, уговор таре, цин гьадинаб бакӀалде рачӀине рукӀине. Нужер гьелъие тавфикъ кьеги Аллагьас, Аллагьас нилъ дура данделъизе хванги батаги гьелъие рокъор. Гьаб нилъее гьаб гӀатӀилъи, гьаб тӀаса унгем кидав гьаризе къажу буго гьаб. Гьаб нилъ тӀаса уна гьаб, нилъер гӀайибалдалъун уна тӀаса гьаб. Гьаб щвараб жоялдасан пайдаги босун, диналъул вацал, гьаб гӀатӀилъиялдаса пайдаги босун, цинги хӀалкӀараб къайдалъ. Гьадаб какил щинав чияс жиндир как имамас бегьулеб къал бугин абизегӀан къачӀай гъоб как. Чанги чи ратула гьабсагӀат гъоб как бегьулар тӀагӀан ратула, гӀемер ратулел гъол жоги. Хасу чӀахӀиял чагӀазул. Ну, кӀвечӀунани, бажаричӀунани, гьеб мехалъ Аллагь тӀаса лъугьуна. Бажараб хӀалтӀи гьабизе ккола. Аллагьас тавфикъ кьеги киназего. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.